di pobl Cymraeg yn caru cacennau? Pam di pobl Cymraeg yn caru cacennau decurrence ynddyn nhw? Pam di pobl Cymraeg yn caru cacennau decurrence ynddyn nhw? Cacennau Cymraeg yn yw'n cacennau a yn yw'n Cymraeg. Ond pam di pobl Cymraeg yn caru'r cacennau me decurrence ynddyn nhw shit gymaint? Wel, sticwch o gwmpas, oherwydd yn y fideo yma heddiw, dyma be fi yn mynd i fod yn trio darganfod. Fi'n meddwl y ffordd fwyaf haws i dod o hyd i ateb yw i trio creu cacennau i hun. Ond y peth cyntaf mae rhaid i ni wneud, het perthnasol a ffedog perthnasol, the cake shop. Nawr tra bo fi'n ychwanegu yr cynhwysion, rifin, y blawd, a'r siwgr, fi'n cofio pob dydd Sul oedd mam yn cymryd fi a fy mrawd a fy chwaer i'r marced fan hyn yng Nghasnewydd. A pob dydd Sul oedd mam yn prynu ni fel bunch fach o Cacennau Cymreig a o'n nhw'n lush. Hanner llwy o baking powder. Fi'n mynd i adio yr menyn a fi'n mynd i adio rhan fwyaf o'r lard. Oherwydd fi eisiau defnyddio bach o'r lard i actually coginio da. Allai hefyd adio yr currants fan hyn. Ooh. Fi'n mynd i trio torri'r wy yma yn perffaith am y fideo. Ooh. So fi'n mynd i ychwanegu fy wy. Fi'n meddwl, bant yn ni. Mae fe'n sych iawn. So ar ôl wneud bach o ymchwil, fi wedi darganfod bod y cacen Cymraeg wedi dechrau pryd o'n ni fel Cymro arfer mynd lawr i'r pyllau glo. So yn traddodiadol iawn, oedd y dynion arfer mynd lawr i'r pyllau glo, a oedd y menywod arfer aros adre i edrych ar ôl y plant a coginio. Mae fe fod edrych fel pil rygbi, nid tatws. Ond oedd angen y dynion oedd yn mynd lawr yn y pyllau glo, cacen oedd yn mynd i cwmpo i ddarnau. So oedd angen i nhw dod lan gyda cacen oedd yn cryf iawn, ond hefyd yn melys iawn am y dynion cryf oedd yn gweithio yn y pyllau glo. Enter, Cacennau Cymreig. Fi'n meddwl bydd hyn yn amser da i ddweud fi byth di creu Cacennau Cymreig o'r blaen yn fy mywyd. Fi'n cofio pryd es i Gogledd Cymru i gael tour o un o'r pyllau glo, a oedd y dyn oedd yn neud y tour oedd yn arfer gweithio yn y pwll glo. Fi'n credu fi wedi rhoi gormod o ser ar y pan. A oedd y dyn ma'n dweud oedd yn arfer rhoi y Cacennau Cymreig yn y poced o'i siaced cyn mynd lawr i'r pwll glo. Fi ddim yn meddwl mae ser fi yn mynd i fod yn digon caled i fi gallu rhoi yn fy mhoced, ond ni'n mynd i trio. Maen nhw'n really meddal ar y foment, a fi ddim yn gwybod pam. O na! Fi'n llosgi yna. O, fi'n llosgi yna hefyd. O, fi'n llosgi yna hefyd. Oce, mae rhaid yn mynd yn y bin. Rownd 2. Pryd fi wedi rolio allan batch 2, fi wedi gwneud yn lot fwy tenne, a fi wedi dewis patrwm lot fwy syml. So mae dan ni calonna yn hydrach na ser. Fi yn hapus iawn efo yna. Fi wedi torri i'r cacen, i fod yn onest. Nawr, fi'n mynd i roi bach o siwgr. Sbwyr hyn. Mae fe'n galed. Mae fe'n edrych fel, wel, mae'n edrych bach fel cacen Cymraeg. Ond y cwestiwn yw, yw fe'n blasus? Mae'n really nice. Fi'n credu fi'n mynd i roi bach fwy o siwgr arno rein, roi nhw yn fy mhoced a teithio o gwmpas gyda nhw am gweddill y dydd. Nhw mor neis. Ond dyna ni am y tro, mae rhaid i fi tacluso fy nghegin nawr. So os ydych chi wedi joio'r fideo yma, cofiwch i roi like ar y fideo, tanysgrifio i'r sianel os ydych chi dal heb tanysgrifio, a na i weld chi yn y fideo nesaf. Bye bye!